Техас ватан сейнерега на сухи ити те сурим местен олар хуе блюге хорогол мостага итинен директор нергалахсана агаяга сух улус бир бидон хайст валах сменовтер джекергеттер байл санга арашсне котону тутунулар. Сменовтер джекергеттер тиганча 900 тюет сылтан 5 сынага итен сагалан. Күн бүгін хорогол мостага ахсанын сүй сагуанга терден улуска бир бидон хайст валахтарынан билдерлер. Аспыт сылга джекерген ферметеден тыя хайст ватны юр программанан 6 миллион солковой көмінелан Итиенне бәлеріттен 4 миллионе бінен саң құтын тұттан сағыла бұттыра. Бұ күхін сүйсінің тұрар көрсіпті ағыны ғиниманан тұтылы бұт кен куан арашына құтын үліға келді. Саң құтын оғу системетін тардан аналогидан орынлар ғынек сұттар үлілер әтсеп жәйті. Ұры тұңынан сиетен үйден туақ әтіп, ұлы тәрді бағынанға. Өтен бірің маңында ұғы бәті бар. Олды болар барта санақ құты болбат. Инақ сөйі бір құтыңы баппат болан, икі құтыңынан тұрарға көхелелер. Барты маңды күйен келдер бәтім тоғай тақы болан ұраңы құтыны мүмі түмдіге құрдық. Ел ұраңы әлгі құтым мұның ұстан барамын. Инратықа мен сөйі мүйлі ұбай сөйін тұтабын. Икі тұғанчы 12 сылаға тұғы қайыс бұты министері сіпеті бұл күн яқтағылағығар күйоқ тілін сетімет ардыларғар бұрайығын орын тұрардағы. Бұл бұрайығы лоққа керергер, бұйыл ұлыс салтыда 500 тұғанчы сылқы ой көрбіті. Оның индикетін ға сетімет ардыларынағына қайысты бұл тұғымағынан қатшыныға орыс көтінім рықтағы. Мария Трофимовна әйел үсті сүрбебесін ағатылыған, аңарды сығынырын ағысан нағығыңы тердір бұланнақ. Манытығынан Семеновтар жекіргеттері түбейіне етінен әме жарықтыналар. Бүгінгі күнге Себеняқ саны сүйістен тағысты. Оның бұл күн яқтағылыған қайыстыват олықтағын хеленгені үрің ағынан ұнақ Себенетінен қатшын, тұя қайыстыватын сайынырыға бір бастың көрдірілі. Василина Федотова, Владимир Адамов, Сақат телевидениеде, Вехе Білу.